Anctowá foijjonto maiyafua accíl. Anctowá maiyafua duniyar mazé biyaiyóre manúic íba fuazzíainde hóorot dibolla, fuazzíaindóre biya cádi dibolla Saudi Arobor zominot zaiyóre mehénnot gorá cúru goijjé. Íbattún fusár goillám de, tuñí anctowá maiyafua keéngorí biya diyó, keéngorí salaiyó? Íba sokór faní félai félai hoódde, ó duniyar musolman ól, ó moulana sáb ól, aññí anctowá maiyafua añár kabiliyótor haróne biya dit faijjí de noó. Aññí góror mazé eén uggúa bou félai giyí, ze bouwe Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçaiyé, nizor cámire bukót nofaileyó, nizor cámire 1 bosór 2 bosór nofaile de noó, tarik 13, 14 bosór foijjonto nizor cámire bukor mazé nofa, 14, 15 bosór foijjonto cámi nofaileyó mon hóraf nogoré. E Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafua nekkariyotor sáñte biya di faijjé. Cúdumattro kiyólla biya diyé de hoit faro né? Añár bibir hañsé zana accíl, aññí zeéñtte Saudi Arob giyí, añár bibire cóntanadi dó maiyafua Héroin Córifor mazé hótib sáfe boyan gorédde ki hoit faro né? Honó maiyamanúic zodi cúddor zerfuain izzot ehétaramor sáñte rakíyore zodi biya di faredde óile, maa baf inor nam jonnoti óigiyoi. Añár bouwore Saudi Arobottú zaite hádis íba fúnai di, añár bibiye sokór faní félai félai hoódde, cámi, tuñí notákile aññí naraz noó, añár uggúa maiyafua zeno befordagi nobone. E hotálla aññí hádis onuzai amol goitto zai, añár anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçaiyí, furuc fuaindor fáñdor mazé foitto nodi. Anctowá maiyafua, aññí Héroin Córifor mazé Allar hañsé hañdi hañdi dua goijjí, ai Allah, añár bibir háyator mazé borkot do. Allaye añár maiyafuain zetodin biya di nofarí, Allaye totodin foijjonto añár bibir háyatore lamba gorí diye, alhamdulillah. Hode añár bibir nekkariyotor usilai añár Alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, eén uggúa maiyafuar malik boinní, ze maiyafua añár góror mazé aññí loiyóre, añár bou loiyóre honó dóronor hoziya nái, añár bou loiyóre aññí loiyóre góror mazé honó dóronor sulasuli nái, súçasúçi nái, cúdumatro ekkán jinícolla bóli añár bouwe añáre dei nofaré. Yián óilde ki hoit faro né? Mazé mazé zodi namás foitté zaite deri gorídde óile, mazé mazé gúmor saf foriyóre zodi gúmottú uiththó nosaidde óile, zetókkun foijjonto gúmottú nouçí, totókkun foijjonto maiyafua sokór faní félai félai táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, etolla endilla maiyafuaindolla munazator fore zeéñtte dua gorí, Allah, ó Allah, ze góror mazé endilla maiyafuain asé, zamai gúmottú nouçédde óile sulai sulai di, zetókkun nouçé etókkun sokór faní féladde óile, duniyar mazé yíattún aró nekkari maiyafuain ar honó zagat tákibo né? Endilla maiyafuaindolla munazat tulonor, hát tulonor fuare fuare maiyafuaindolla dua goríbolla age zobanottún cóbdo bair ói aiyé. Ai Allah, ze maiyafua zamai nomás foitto nozadde yíanolla, nomazor thaim zargói de yíanor mikká sai sai, zamair mukor mazé sokór faní thepper thepper félai félai zamaire gúmottún dhahái de Allah. Ó Allah, añár amolor haróne zodi aññí jonnotot zai nofaridde óile Allah, e maiyafua sokór faní féladde, sokór fanír binimoy añáre ekká jonnot nosib goríyo. Endilla maiyafuaindolla munazat tulonor fuare fuare átottún zobanottún maiyafuainnolla dua, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor góror bútore zodi endilla nekkari maiyafuain zodi aññí edde one lalon falon gorí faridde óile, ze maiyafua zamaittún, zamai gúmottún uçédde yíanolla sokór faní félai félai zamaire nomás foribólla dhahái de, endilla góror mazé maiyafuain toiyar gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, ek maiyafuar usilai, zendilla uggúa hafize Kuranor usilai Allaye 10 loiyóre ogana Allah taala jahannam wajib ói giyé de endilla manúicore cúfaric goríyore, uggúa hafize Kuranore, hókkani alemore, robbani alemore Allah taala takot diyóre jonnotot loi zaibolla cúfaricor mustahik banaibó. Yá yó endilla honó gucthír mazé, honó endilla elakar mazé endilla uggúa zodi formabordarí maiyafua táke de óile, ze maiyafua zamaire nomás foraibólla sokór faní félat táke, uggúa maiyafuar usilai Allaye hoito ítarar femilir manúic beggúnore jonnoti banait fare, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor góror mazé ze maiyafua 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór dahá zar, maiyafua ibá dórmor foti muhábbot tákibolla hoekkán corto kitabwala boyan goijjé. Ek nombor, onor fuzzíyan gura táite óite loiyóre dórmor muhábbot ola hoótto bonibo de hoit faróne. Onor fuzzíyaindóre Yohúdi, Nasrani, Kiristan ókkolor kélunattún onor fuzzíyaindóre hefazot forma foribo. Keéngorí hefazot formaiba? Yohúdi, Nasrani, Kiristan ókkolor fucákottú onor fuzzíyaindóre hefazot forma foribo. Añárar decór bútore, Arkan óite loiyóre Bangladecór zominor bútore kissú kissú dhoóñr maincór fuzzíyaindór fucákor mikká sailé, gura gura fuzzíyaindóre foijjonto Kiristanor fuzzíyaindór moto fucák forainné náki noforair? Aññí edde onor decót táki de, decóttun aái baade gura gura maiyafuaindóre suloré ór mikká tulíyore zúñça baní ditam né náki noditam? Suloré ór mikká tulíyore ekkán refót bañdí dile cúndor gorí sulín bákka ói táke né náki notáke? Allar nobi formadde, ó fordanocin maa boináin ól, maiyafuainde sulor zúñça ibá matár uore bañdí nofaré, كأسنمة البخت المائلة. Hádisor modde maiyafuaindóre endilla zúñça bananóre háraf jinis diyóre mesal diye, udaharon diye. Maiyafuainde zodi endilla zúñçare ficóttu nobaní zodi matár uore zodi bañdé de óile, maiyafua ibá jahannomi maiyafua. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor fuzzíyaindóre zodi gura táite óite loiyóre refót bañdí, matár ór mikká tulí sulgínore zodi gulgulla gorí bañdí didde óile, zúñça ibáre ór mikká zodi dhiyo forir moto lagedde óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibá ek din na ek din dhoóñr óiyoré matár uore zúñça bañdá cúru goríbo, nauzubillah. Aññí edde one añárar fuzzíyaindóre, dhoóñr maincór fuzzíyaindóre zodi hañdedde óile, ratiya gúm nozadde óile, gul baluc diyóre, cúdu gul baluc no, kul baluc no, aññí edde onor fuzzíyaindóre uggúa bilai aní diyóre, bak aní diyóre, gúm zaibár cómot bukot loaiyóre gúm zaibólla bebosta gorí di né náki nodi? Aññí edde onor fuzzíyainde kélaibólla eén kéluna duniyat duanottún kini aní, ze kélunar mazé tazzik asé, ze kélunar mazé januaror sóbi asé, ze hóoror mazé eénor hóor aññí edde onor fuzzíyaindóre forai, ze fuzzíyaindór gaar mazé hóor fiñdáidde hóoror mazé sóbi asé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zodiyó gura bacca ibáttu nomás foros no, tazzik ola endilla sóbi ola jinis loiyóre nomás foronnan mokruhe tahrimi. One zodi zukti do, gura fua ibáttu nomás foros no, eén hoiyóre zodi gura fuare tazzik ola, sóbi ola hóor kini aní fiñdodde óile, gura fuare eén hóor fiñdáiyo, ze fuaindór hóor loiyóre Kiristanor fuzzíyaindór hóor loi mil há. Gura gura maiyafua, 7 bosór, 8 bosór maiyafuare endilla jin fen fiñdáiyore thaith goríyore baár kúle bazar goitté fathor, nanar górot beraitó fathor. Ze tazzik ola ze jin fen hóor fiñdile, uggúa gura maiyafua óiliyo, zar bútore cáhawat asé, maiyafua 9 bosór, 7 bosór, 8 bosór óiliyo, thaith fir hóor fiñdedde óile, morotfua ibár nozor ikká zaibo né náki nozaibó? Aññí edde one gura fua hoiyóre zodi endilla thaith fir hóor zodi maiyafuare fiñdái zodi nanar górot, dadar górot fiñdáidde óile, maiyafua ibá boro ónor foriyó ek din na ek din endilla thaith fir hóor fiñdibólla nak hañdibo. Maiyafua zodi endilla tazzik ola, sóbi ola hóor fiñdí fiñdí boro ódde óile, iínor asór ek din na ek din íbar kolobor bútore fori, maiyafua ibá dhoóñr ónor foriyó Yohúdi Kiristan ókkolor torikare muhábbot gorónor mikká mail ói zaibói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añáro góror ekkán mesal onoráre boyan gorí, kéyal goríyore fúniyo, onorár cámne gom kuwalaidde no. Añáro góror mazé uggúa bacca duniyair mazé aiccé dé, eén uggúa Allar nek bonda diyóre azan di, ze nek bonda ehóno duniyait asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, honó honó cómoi azan dedde íbar asór foré. Etolla Allar nobi formadde, fuzzíyaindóre zodi endilla azan diya foredde óile nekkar manúic diyóre azan diba. Zendilla Hasan Husainor azan Allar nobi nize bazi diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fuzzíyain duniyair mazé aiyónor fore fuzzíyaindór 15wan foijjonto hók asé. Ere bútore uggúa zibár azan sóhi, endilla uggúa muazzin diyóre azan don. Erfore zaiyóre fuzzíyaindóre galor mazé ekkán micthi jinis bazai don, otóba kézurore sabai, otóba modur bútore oñl golai diyóre ekká goríyore fua zibáre azan di íbar óorot talir mazé bazai don. Yíanore hoó de tahanik. Endilla zodi honó uggúa buzurgó manúicor sabaiya jinis zodi Furuc fua otóba maiyafua duniyar mazé aiyónor fore bacca íbar galor mazé zodi uggúa buzurgó maincór jinis, sabaiya jinis golai dóile, kitab ola formadde ek din na ek din íba Formuli Cáh Huzur rahmatullah alai noóileyo, íba Idris Cáh Huzur rahmatullah alai noóileyo, íbar kissú hásolot Allah íbar kolbor bútore golai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añárar góror mazé uggúa bacca asé de 2 bosóror hañsahasí, 18 bosór, 18 mac, 19 mac foijjonto boyos óiye, aij foijjonto Húdar kosom gorí hoór, bazarottú eén honó kélona no loi zai, ze kélona Yuhúdi Kiristan ókkolor kélonar sáñte mucaba asé. Eén honó hoór no findai, ze hoóror mazé Kiristan ókkolor nokcá asé, ze hoóror mazé sóbi ola nokcá buwáya asé, endilla honó hoór no findai, endilla honó hoór góror mazé no golai. Cúdu futollai no, bouwóllai foijjonto endilla tazzik ola, sóbi ola hoór honódin górot no loi zai. Allar hañsé acá gorí de Allah, fut ziyán zodi bála ódde óile maa bafor nam óne náki no? Fut ziyán zodi bodkar ódde óile maa baf nekkar óileyo maa bafor bodnam óne náki no? Etolla Allar hañsé dua gorí, Allah, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ze dua Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé dua goijjíl, Allah, ai Allah, añáre yó añárar fuzzíaindóre yó one ekkán nomazi banai do, nekkar banai do. رب هب لي من الصالحين. Ai Allah, one ekkán añáre nekkar fua dan goró. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zodi endilla fuzzíain nekkar banaibólla buli saidde óile, aññí edde onottún cúñço táite óite loiyóre, ze fuzzíaindór kolobín Kiristan ókkolor dawot foóñsonor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói, Kiristani jinis bebohár gorónor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói. Endilla jinisottún zodi añárar fuzzíaindóre basait faridde óile, sóbi ola jinisottún zodi basai faridde óile, endilla Kiristane kéla de, fuzzíainde kéla de, endilla sóbi ola jinis bukot loi gúm zai fare de, endilla jinisottún añárar fuzzíaindóre zodi basai faridde óile, incáallah, Allar hañsé tawakkul gorá za, onor fuzzíain boro óiyore Kiristan no bonibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde maye sailé zamaire bafore nekkariyotor rastat anit fare. Uggúa maiyafua zodi nekkar ódde óile nicakur manúic foijjonto maiyafuar asoror haróne nekkariyotor rastat aiccé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi en no hoó, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرء الصالح. En honó ebarot no ane hádisor mazé. Allar nobi formadde, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyai za kissú asé, beggúnottún aró sobsaite ekkán dami jinis, yián morotfua en no hoó. Sobsaite ekkán dami jinis, yián óilde uggúa maiyafua, nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi forda onuzai kemfor mazé zibon haçaidde óile, Allattún aññí edde onor ar oinno amolor acá gorí dorkar no óibo. One maa fordanocin onuzai zodi zibon salodde óile, onor fordare zodi one forda onuzai zibon salodde óile, onor fuzzíaindóre zodi zibon salodde óile forda onuzai, onor fordar zodi hefazot tákedde óile, Allaye acá gorí ze Arkan felai aiccí, ói Arkanor dusára bar malik banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindóre zodi añára kondhulot rakidde óile, zattún zar góror mazé maiyafuain asé, zuan maiyafuain asé, zuan óibar hañsé aiccé óiye, zuan óiye, one onor fuzzíaindóre zodi one cústo babe lalon falon goríyore, Kuran hádis onuzai zibon salai zodi uggúa maiyafua biyai di faijjón de óile, hádisor mazé asé, tinnúa maiyafua zodi biyai di faijjó de óile, sóhi torika loiyóre, Allar nobi formadde, maa baf dunúzon jonnoti ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, añáttu to tinnúa maiyafua nái, duwa asé." Arek zone hoódde, "Añáttun duwa nái, uggúa asé." Allar nobi formadde, uggúa maiyafua ók otóba duwa maiyafua ók, uggúa maiyafuare zodi forda onuzai zibon salai, cúndor babe biya di faijjó de óile, Allaye tuáñra maa baf dunúzonore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Goto háliya añárar madrasar mazé, Unchiprang station madrasar mazé uggúa meheman bohu bosór foijjonto Saudi Arobor mazé cómoi haçaiye, ibattún anctowá foijjonto maiyafua accíl. Anctowá maiyafua duniyar mazé biyaiyóre manúic iba fuzzíainde hóorot dibolla, fuzzíaindóre biya cádi dibolla, Saudi Arobor zominot zaiyóre mehénnot gorá cúru goijjé. Ibáttun fusár goillám de, tuñí anctowá maiyafua keéngorí biya diyó, keéngorí salaiyó? Ibá sokór faní félai félai hoódde, ó duniyar musolman ól, ó moulana sáb ól, aññí anctowá maiyafua añár kabiliyotor haróne biya dit faijjí de noó. Aññí góror mazé eén uggúa bou félai giyí, ze bouwe Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçaiyé, nizor cámire bukót nofaileyó, nizor cámire 1 bosór 2 bosór nofaile de noó, tarik 13-14 bosór foijjonto nizor cámire bukor mazé nofa, 14-15 bosór foijjonto cámi nofaileyó mon hóraf nogoré. E Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafua nekkariyotor sáñte biya di faijjé. Cúdumattro kiyólla biya diyé de hoit faro né? Añár bibir hañsé zana accíl, aññí zeéñtte Saudi Arob giyí, añár bibire cóntanadi dó maiyafua Herwain Córifor mazé hótib sáfe boyan gorédde ki hoit faro né? Honó maiyamanúic zodi cúddor zerfuain izzot ehétaramor sáñte rakíyore zodi biya di faredde óile, maa baf inor nam jonnoti óigiyoi. Añár bouwore Saudi Arobottú zaite hádis ibá funai di, añár bibiye sokór faní félai félai hoódde, cámi, tuñí notákile aññí naras noó, añár uggúa maiyafua zeno befordagi nobone. E hotálla aññí hádis onuzai amol goitto zai, añár anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçaiyí, furuc fuaindor fáñdor mazé foitto nodi. Anctowá maiyafua, aññí Herwain Córifor mazé Allar hañsé hañdi hañdi dua goijjí, ai Allah, añár bibir háyator mazé borkot do. Allaye añár maiyafuain zetodin biya di nofarí, Allaye totodin foijjonto añár bibir háyatore lamba gorí diye, alhamdulillah. Hode añár bibir nekkariyotor usílai añár bibiye saiyé de tolla Allar rohámot accíl, aññí dua yó goijjí, Allah taala ekebare anctowá maiyafua izzot ehétaramor sáñte, honíkkattú ekkán dár nodóri, honíkkattú ekkán udár noloi, hode anctowá maiyafuare izzotor sáñte biya dibolla Allaye asán gorí diye, alhamdulillah. Tóile faijjé de har kabiliyotor haróne ze? Maar kabiliyotor haróne. Bouwor kabiliyot accíl de tolla, Allar rohámotor nozore saiyé, zamaiye dua gorí diyé, tarfore zaiyóre anctowá maiyafuare ehétaramor sáñte biya dibar cúzuk óigiyoi. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, aziya góre góre eén honó gór nái, ze góror maiyafuain beforda, befordogi bondo goríyore fordar mikká solibólla, monozuk sohokare forda onuzai zibon salaibólla cesta gorédde eén honó maiyafuain dahá nozar. Ze górot zaicó, e góror mazé befordogi maiyafuain, ze górot zaicó, ze golit zaicó, ze rastat zaicó, zeéñkka zaiba zo, sairó mikká maiyafuaindor befordogi zaher ór né náki noór? Ó fordanocin maa boinain.